Basta Lagundi, Plemex! Inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa mga iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Marhay na daw sa Dugraray, mga tugang, welcome po sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Saro na naman po na makabuluhan na diskusyon asin informasyon asin makukuha niyang pong aldaw. Importante po ang isi-share na mga detalye ng mga practices kan sa tuyang mga arbos asin po ang sa tuya ng mga bisita hali po sa DAR, probinsya kan Camarines Sur 2 ngunyan pong aldaw. Kan inot na episode sa tuya pong naging bisita ang hali po sa Camarines Norte. Yan ha, kagraryong Jaime ang pangaran ka naging interview ta kang enot. Pero ngunyan po, magayon man ang sa tuyang i-feature dahil lang po tayo nihali sa probinsya ng Camarines Sur. Ang programang ini, mga tugang hatod po sa Indo kan Department of Agrarian Reform Region 5 asin po kan proyektong split. So, dito na po pagparapahalo yun, ipabisto na po mga tugang ang sa tuya tabi na mga resource persons, ngunyan pong aldaw. Primero, siya po saro na Agricultural and Biosystems Engineer kung saan natapos niya po ang sa iyang kolehiyo sa Central Bicol State University of Agriculture kan taon 2017. Aki pa niya. Nakuha po niyan sa iyang enot na master's degree sa engineering sa Bicol State University of Applied Sciences and Technology kan taon 2023. Asin po sa presente, padagos man na pigtatapos ang ikalawang master's degree sa Agricultural and Biosystems Engineering sa Central Bicol State University of Agriculture. Sa ngunyan po, siya sa iyang mailaladawan bilang sarong dedikadong empleyado kan Department of Agrarian Reform o DAR, Provincial Office kan Camarines Sur 2. Sa presente, mga tugang siya po ang Agrarian Reform Officer 1 o Development Facilitator as in Project Implementer kan Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program kan naunambitan na opisina. Saya pong pinagkakaputan ang proyekto sa Major Crop-Based Black Farm Productivity Enhancement under Climate Resilient Farm Productivity Support. Pati man kan sa iyang responsibilidad po ang pagantabay sa mga agrarian reform beneficiary organizations o ARBOS sa tinambak Camarines Sur, urog na sa organizational management as in makapagtao and technical na kaaraman dapit sa sektor nin agrikultura. Mga kaagraryo, bilang representative po ni Chief Agrarian Reform Program Officer o CARPO, Engineer Aisa Mendez, Kandar, Kamsur 2, ang sa tuya pong magkakaibahan mo niyan, iyo po walang iba kundi si Engineer J. Rupert Mendoza. Kaagraryong J. Rupert, maray na aga po. Maray na aga po, ka-agraryong Henry, and maray na aga din po sa mga ka-agraryong nagdadamog po ngunyan. Yes, salamaton pong maray. And of course, mga tugang feature niya to, ngunyan aldaw, ang representante kang Dominanao Silverio State Cooperative sa pagi po ni kansaindang bago na chairperson, si Jaime Doblado. Maray na aga po, ka-agraryong Jaime. Maray na daw po, ka-agraryo Henry, kasi nagdadangog di sa istasyon kan DCJB. Apo, salamaton po maray. And of course, sa iya po na saro sa mga Board of Director and Marketing Officer, Kagraryong Yolanda Tuason. Maray na aga po, Kagraryong Yoli. Maray na aga po, Kagraryong Henry, asin sa nagdadarangog idi sa DCGB, Apo. Legazpi. Yes, salamaton pong maray sa Enduga Boss. Inutong ko na mo ng haputon, mga tugang ang sa tuya tabing representante hali sa Camarines Sur 2, mga tugang si Kaagraryong Rupert sa kanang mga nakaagi kaya pong episode Kaagraryong Rupert natukan niya mo kung ano ang program beneficiaries development o PBD maginan sa indang programang Agrarian Reform Beneficiaries Development. Ngunyan po, syempre
liwat na lang ipabisto ini para sa mga kaagraryo nyatungon yan para lalo na sa mga paradalan as in naghihinanyog sa tuyang programa. Kaagraryong Rupert, pwede po na ipabisto liwat ang PBD as in po ang ARB DSP. Go ahead po. Thank you po, Ka-Agraryong Henry. So, bale po, ang mandato kang agrarian reform, ugat siyang tulong mandato po. Si pinakainot and pinakaaram is nagtataong daga ang Opo. agrarian reform. And pagkatapos po kayan, naglalaog na po dyan itong inaapod ng PBD or support services na kung saan ang pinaka-obheto man lang po, kung division na iniyo, is mas maging produktibo ang sa indang mga tigtato naman na tinaon ni DAR. Opo. Ano po, ang PBD o gapong tulong mayor na proyekto, itong inaapod ming SIBS or Social Infrastructure Building, Opo. na kung saan po nag-oorganisa, ang tigpapakusog ang mga organisasyon, kang mga ARBs and mga paratanom po. Ano po. And then, kapag nahiling ni po na makusog na ang sarong organisasyon, manungod sa organizational trainings, mga nakakapag-conducer ng sinda, ng mga leadership trainings, sa kami po sinda tinatawan ng mga livelihood programs Ayun. para maging agripreneur or mga negosyanteng para Opo. uma. Duman sa inaapod ming agripreneur, uga po ang mayor na programang ito, ning inaapod ming enterprise development and economic support na kung Opo. saan ugang iba't ibang mga sub na proyekto na inapod ming product development na kung saan nagpo-producer si po sinda ng mga produkto na hali man lang po duman sa mga tigtatanom ninda. Iyon. Example po kani itong mga inaapod na bukayo pero ugwang twist, ugwang Masiram may yan. sili, ugwang may sesame, Yeah. ugwang pili. Yes. Ugwa din kitang inaapod na mga itong perisos, ano po, uga din po kato. Dakol po na Yeah. mga produkto ang mga arbota. And ngunyan, kapag nahiling ni po na nagtatrayon po ang Yeah. mga produkto ninda, Opo. ina-upgrade ni po sinda, isa inaapod ng VL-Fed, na kung saan tinatawan sinda ng processing center. Ayun. Ano po? Opo. And pwera po dyan, since na may mga produkto na po sinda, as in mga prior or mayor na produkto, tigtatabangan mi po sinda na maira ni sinda sa mga inaapod tang institutional partner Yeah. na Oo. kung saan matabangan sinda na mapaduman si mga produkto or maipabakal sa mas maray na presyo. Ano po? Oho. And also po, aside from that, actually po, gusto ko lang pong i-heras po sa Opo. Indo si information na nakang nakaagi po maugma po kaming i-anunsyo sa Indo nakang nakaaging June 23 nakaigwa kaming land distribution sa Hanggang pala Pili. na June, ha? Yes po. Okay. Na kung saan igwa pong 297 na title Okay. ang Okay. naitauan duman sa 297 title uga pong 283 ARBs na natauan. And then duman po 500 hectares ang Oh. naitao. Yeah. Ano po? Okay. And bukod po duman sa title and mga e-title, naglaog na po din po duman si mga inaapod ming kokrom or condonation to certificate of condonation po Opo. with certificate of mortgage na kung saan tigkokondo na po si mga sinasabing utang po kang ARB na kung saan po 833 po ang natawan ng kokrom Opo. and then 695 din po si mga ARBs na natawan ka ito. And ito pong mga ARBs na natawan titulo, ina po itong padagos na tigsusuportahan kang ARB DSP. Opo. And yun po, pagkatapos po kato, uga pa pong sarong mayor na proyekto, ang PBDD na kung saan itong inaapod ming Climate Resilient Farm Productivity Enhancement, na kung saan tigtatabangan po sinda na tauan ng teknolohiya or mga knowledge manungod sa para mabawasan sa epekto kang climate change po. So iyan po ang pinakatulong mayor na proyekto ni ARB-DSP. I see. Okay. Para po sa pagpuon kang taon 2025, ano po na mga nagpapadagos tang mga inisyatiba boda trayumpo kan sa indong sektor? As in, paano po inidanay na nagkakatabang sa atong mga parauma na sena pong lalo na po sa sendang organisasyon tabi Kaagraryong Rupert. Ako. Kaagraryong Henry, bali po, ini mga project na naisabi ko po kanso bago, taon-taon po siyang tiga-implementar. Taon-taon din po may mga okay, target and okay. taon-taon and ngunyan po nga sabay-sabay siyang tiga-implement. Ano po, dakulang tabang siya sa mga ARBs at as in duman sa mga inaapot ang Agrarian Reform Beneficiaries Organization Opo. na kung saan po dahil lang basta-basta sinda tinatawan ng mga proyekto
proyekto. So yun nga ni po, para maasigurar ta po na mapapangatamanan ninda si mga proyekto na tinatao sa inda, pinapakusog tamo na sinda, saka sinda tinatauan ning mga livelihood project. At Opo. the same time, tigtatawan ta din po sinda katong mga makinarya na kung saan, yun na po ito ang magiging paraan para maging mas magdakol ang ani asin kita po ninda. Oo. So, I see. Ang sa to po na pigbilog na mga ARBOs o an Agrarian Reform Beneficiaries Organization, sa tuyang pigbilog asin pigantabayanan sa sendong mga inisyatiba, sa panong mga paagita po padagos na nababantayan ang sa endang mga estado, asin na po kuligwa sindang kinakampang na mga problema. Okay po. So, bale po, sa PBDD or division, sa Support Service Division, uga pong inaapod po kitang development facilitator. Ano po? Opo. Duman po sa ang mga development facilitator po, uga po ning kanya-kanyang naka-assign na organization na kung saan tiga-assisteran mi po sinda, kung Opo. ano si kaipuhan ninda, kung saan ninda gustong mailink, Opo. anong produkto ang gusto nindang gibuhon, yung po duman ang development facilitator po. Yun. Para po mamantenir po na maaraman mi kung ano ang mga gigibo ninda or kung ano si mga gusto ninda. Uga po kaming tiga-apod na ITEC Okay. para ma-monitor po ang kung ano ang estado ninda. Ano po, tiga-assess mi po kung ano si level of maturity ninda. Kung ano po si naitaon na sa inda, bako lang po kang DAR, bagkus kung asin sa iba pang mga ahensya de gobyerno. Asin, kung ano din po si mga na-attendan ng training. Asin, ano pa po, kung ano pa po si mga DA pa po ninda, Oo. nakukuha. Duman po, malaog duman. And then, kung sakali man po na magkaigwan ng conflict, Opo. ano po, ang mga satuyang organization internally, uga po kaming inaapod na PBD lawyering. Ano po? Ayun. Okay. Na kung saan po, tigtatabangan mi po sinda na magkaigwang mediation, conciliation, para po at least duman pa lang sa loob ng organization, Opo. maibitara na po, mas day na po magdakol as problema. Ano po? And ngunyan po, nagkakaigwa din po kami ng mga inaapod ming kumustahan. Po, Ayun. ano, na kung Oo. saan, tiga-update mi po, tiga-update mi kung ano si mga proyekto, ano ba si estado, Opo. ano din tira na dis naging income ninda sa mga nataon nindang mga proyekto. Arag po kato. Ayun, opo. Okay. Ang sa to pala nga na Arbo, Kagrayo Rupert na magkakaiba, ano, todo hapon tapusin. Sa pala na kooperatiba. Yes po. And then paano po nindo natatabangan ang mga organisasyon na ini? Tanganing official po sindang maging sarong kooperatiba, asin ano po ang mga benepisyo kayo sa senda? Okay po. Actually nga ni po, ka-agrayong Henry, uga po, recently lang, kang nakaagi lang na semana, nagkaigwa pong MOU or MOA, ang DAR asin ang Cooperative Development Authority, na kung saan duman po, sa nakapalaog duman, na kung saan tatabangan na maging kooperatiba ang mga organization ng ARBO. Ano po? And then, sa part po kaya kang DAR Provincial Office, may mga ARBO kita na medyo hararayo. Ang ginigibo po kang mga development facilitator asin kang DAR is tinatabangan po sinda na maparani ang serbisyo kang Cooperative Development Officer kung dahil man po kami makaduman sa CDA, Yan. si CDA po ang maduman sa MUYA. Okay. And dakulang tabang po iniyo na maging kooperatiba ang mga agrarian reform beneficiaries mi kasi aram taman po baga na bako lang si DAR bagkus kahit sa ibang office government agency is nagtataon ng mga proyekto sa mga kooperatiba po. Opo. And then aram taman din po na eventually si mga organization is dapat talaga magnegosyo. Yeah. So yun po talaga. Opo. Thank you so much po Kagrayong Rupert. Taon. Thank you Babalikan taga po ano. Ngunyan po mga tugang sabi ko nga ni kasubago ang sa tuyang i-feature na Arbo ngunyan, yun po ang Duminanao Silverio State Cooperative. Yan. Ang sa na pong address siya sa Barangay La Purisima Nuevo o Campo Camarines. Kampo din sa endang bago pa lang pala niya na chairperson tabi kan sa endang kooperatiba Jaime Doblado. Maray na aga po sa imo Kagrayong Jaime. Hello po, Agrariong Henry. Mhm. Ako po sarong Paraoma, Agrarian Reform Beneficiaries. Opo. Igo po ng experience na 60 taon sa pagkuma. Ang sakuyang inspirasyon sa kong magurang, ninulita sinda nagtuklo sa ko Yeah. sa pag-uuma. Opo. Kagrayong Jim, ano, pwede po nindo na ipabiston sa indong sa sa indong kooperatiba, lalo na po ang sa indong inspirasyon kung paano po kamo nag-uuma. Kuyan po, ang samuyang kooperatiba, iyo po ang Duminanao Silverio State Agriculture Cooperative na kung saan nagpuon po yan sa
grupo ni Parauma, na yun po ang Dosisia Incorporated. Ayon, oo. Yan po, nabilog kang taon 2012. As in, naggagawa po ng assistance ang Department of Agrarian Reform, Oo. Dar Camarines Sur 2, 2020. Ngayon po, para makatabang ang Samoya pong kooperatiba, iguanin programa sa palay trading, Opo. as in rice dealing, na kung saan ang Samong kooperatiba nagbabakal po ng produksyon kan bawat parauma Ayo. para Okay. i-procure, ipabakal. Oo. Then duman din po makuha sila din tubo. Okay. Yan po. Sa paano pero po katong pagbakal, paano pong paagi nakakatabang sa indong mga paraoma tabi kagraryong game? Nasabi ko nga ni doon po sa produktong binabakalin dahil Opo. duman magkakaigo ng maray na priso ang sarong parauma. Ayon. Okay. Sa ngunyan po, ikapalan ang sabi ko nga ni kasbago ikan bagong chairperson, ano? Si sa inyo po dididikar, kaysa imo pinagdididikar ang padagos na pag-iserbe sa sendo tabing organisasyon kagraryong game. Iyo po, kumo nag-rebuy po ako duman sa the late dating chairman Rufino Sompay. Sa kuya pong pinapadagos ang kung ano man ang pinunan niya, asin niya naprobahan kang board of directors kang kooperatiba, para maserbihan ang kabos na membro kan sa mong kooperatiba. Ang dedikasyon ko po siguro primero sa iya, then sa kabos na membro po sa mong Yan, okay. Pwede po nindo na maistorya kung ano po ang mga marhay na palakad ni Tatay, ni Kagraryong Rufino, Tatay Rufino, na sa sendo pong organisasyon. As in, ano po ang pinakamagayon na legasiya na nawalat po sa Indo na bibit po ito nindo sa padagos po na pag-uswag kan sa inyong organisasyon. Ayo po. Si dating chairman, late Rufino Sompay, siya po ay medyo istrikto, maray magpadalagan, may prinsipyo lalo kapag sa diretso. Ano po? Opo. Legacy na dahil may malilingawan na pwede bing madara sa padagos sa pag-operar kan sa moyang cooperative. Opo. Itong sa iyang kahigusan, sa iyang pag-initiate ng maghanap ng dapat na proyekto na naghali sa mga ibang ayon sa kansatuyang gobyerno. Iyon, okay. Salamat po, Kagrayong Jaime Doblado. Babalikan ta ka po taon-taon, ha? Now, kaya po digdi mga tugang, ang sa endaman na BOD o Board of Director and Marketing Officer Yolanda Tuason. Maray na aga po graray ka Kagrayong Yuli. Maray na aga man po ka-agraryong Henry. Opo. Kasi ino pong padagos na pag-iribahan sa Godsangunyan, kamo po saro ng kooperatiba. Ano na po ang mga nasapar ng pinakamagabat na mga problema, as in paano po nindo ini minamanihar na mapagtarabangan tabangan po Kagrayong Yoli? Kami po, ang produkto mi po, bagas. Ngunyan, ang pinakang problema pong magabat sa mo, ang kung tag-uran. Mayo po kaming, ang palitada mi po, sadit lang. Ang paroy, nag-iitom, tapos nagtubo. Okay. Pag bagas, nagiging lasi. Ang ginibo mi, pig-urulayan mi po na kaming mga BOD na i-repair itong dryer na tao kang kang haloy ng panahon, taraot na. Pigsalugan mi po ito ning kawayan. Opo. Ang apod mi kayan itong pigsalsag. Tapos okay. pigsalugan mi. Yun na po ito ang ginagamit mi. Linalagan mi lang ng pisnit. Di ngunyan, nakakasalbar na so paroy mi. Opo. Maski nga ni puro sa na-estimate, tamayo na kaming hair thermostat, na kaming tester. Ano mi na lang na, kung alang na, Pwede na. Pwede na, tupsian mi na lang. Kung malagtik na, okay na. Pero at least, napagtarabangan mi ito mga kunyan mi sa paroy, na isalbar pag panahon ng tag-uran. Opo, okay. Kagrayong Yuli, bago po ako magpasiring duman sa mga naging akumplishmento kan sa endo pong kooperatiba, organisasyon, dapat ko lang po sa imo kung paano po naging dakulang tabang andar asin po sa endong programa para sa dahil na pag-uswag kan sa endong asosasyon
As in, ano po ang mga suportang serbisyo na naipaabot sa Indokang Department of Agrarian Reform? Dakulon po ang naitabang kang DAR sa organisasyon mi. Opo. Inot po pig convince kaming maging cooperative. Iyon. Sa Okay. sa tabang po ki Engineer Martires. Pig engineer po kaming maging kooperatiba. Opo. Assisted po ni Engineer Robert Mendoza. Asin ki ma'am kami. Opo. Ano po kami ning itong pre-registration seminar, ano pa kami ka itong Supreme Management Training, Opo. tanganing kami makanood na maray. Igwa po sindaning may pigtao sa muning itong pigiri, itong dispersal, tapos itong iglaying, itong sa manok po, Aha. tapos igwa po kami ning four-wheel drives, tapos itong tracer. Ayun. Oh. Yan po, gabos iyan, tabang kang DAR. I see. Okay. Okay. Barita po niya mo, karayong Yoli, parang bis na palang kamo na na-recognisar o nakasungkit po nag-apper ang award, ano, sa mga iba-ibang parte, mga trade fairs, tabi. Pwede po nindo na ipaaram kung ano po mga awards ini, as in, ano po ang sa indong mga estratehiya para makuha po ang mga iyan, karayong Yoli. Kang enot po, itong programa kang sa PNP, sa itong agraryo merkado sa kampo. Opo. Duman po kami nag-enot na nagpapartisipar. Okay. Tapos, nag-first award, itong top sale po kami ka ito. Opo. Kang itong first top award. Ang second award naman, itong Umausbong, as in nagpapasalamat nga ni ako kang programa kang okay. DTI sa DAR na kami nagkaigwaning berbileyo na magpartisipar. Yun po ini? Yun na po ini. Yun po ini. Recognition. Recognition. Okay. Yun po ini ang award. Tapos ito ang recognition. Pakiling mo po sa tuyang mga yun po ini ang award viewers ni. po sa mga nagdadangog sa radyo mo niyan. Yun po. Oh. Ano pong klaseng recognition ini? Umausbong. Umausbong. Latest po ini bago? Okay. Congratulations po sa Indo. Thank Paano you po nindun nakuha ini? Paano po Ang nindun irot nakuha ko ini? pong Oh. pig, sa Inda, pig. Oh. Pag ang mga tao madulok sa tindahan ko, Opo. ang sabi ko, bakal na po kamo sir, masiram ini po local rice. Makilingan yan. Ma-inspire sa tuyang yan. Ini po local rice, Yes, okay. bagong mulino, masiram. Yeah. Barato. Basira mo talagang bagong mulino. Barato po. Yun po. Okay, congratulations ha. Iba pa lang kamukin mga recognition. Okay. Ano po ang mga plano nindo tanganing danay na mas mapakusog ang sa inyong organisasyon magin ang sa inyong pong mga produkto? Ipadagos mi po ang samuyang negosyo sa palay trading as in mag-in kami na rin ng mapadakol ang member tanganing gabos mag-benefit sinda na sa inda mga produkto mabakal mi as in makaano sinda ni mga benepisyo na tao kang DAR. Opo. Ayun po, okay. Ako kaya na kung pa mo knowledge kung marian sa inyong ginibo bago kita magpadagos duman sa kay balikan ko tabi si Kwan. Uli kaya mga tugang na recognition ay hali po sa Certificate of Participation given to Dominanao Silverio State Agriculture Cooperative. Exhibitor pa lang kamo duman sa Feria de Camarines featuring Umausbong kan July 17 to 21 sa Etrium Robinsons, Naga City. Congratulations tabi sa satuyang mga pag-iriba na yaon digdi mga arbo. Sana po sa mga masunod mas takul pa kamong ondra na makuatabi sa maabot na aldaw. Okay? So sige po. So mga tugang, balikan ta na po si Kwan ang mensahe kan sa tuya tabi na representative kan Camarines Sur 2 si Kagraryong dito muna kita kay Kagraryong Yoli and Jaime tabi para magpahayag po kan sa iyang mga mensahe sa tuyang mga kababayan. Kagraryong Jaime, ikaw po, go ahead tabi. Ano mensahe po ninyo? Just Marinal daw. Gusto ko lang pong magpasalamat sa tuyang presidente, BBBM, as in sa tuyang sekretary kang agrikultura na si Estrella. Opo.
Asin sa gabos po na nagre-representar kang Dar Camarines or to niyaon. Asan digdi po sa indong istasyon. Diyos mo rin daw. Salamat. Yes, salamaton po sa imo. And diyan po digdi si Kagraryong Yoli. Ano po mo sa imong mensahe? Ako po nagpapasalamat enot sa DAR, asin ang mga ibang ahensya kang gobyerno na nagtatabang sa mo sa sa President Bongbong Marcos, asin si Secretary Estrella. Kami po nagpapasalamat sa indang mga pigtatabang sa mo, asin kami po naghahangad na padagos kaming tabangan na maging maunladan sa muyang kooperatiba. Asin po ang DCGB, asin po gidigdi sa staff, asin ang sa kuyang pag-iriba si Engineer Robert, asin sa gabos ko pong pag-iriba igdi na nagdayo igdi. Salamat pong maray. Asin po sa mga naghihinanyog. Salamat pong maray. Okay, thank you so much po Kagraryong Yoli. Ngunyan mga tugang, yan po digdi sa Kagraryong Rupert. Kagraryong Rupert, mensahe po sa tuyang mga parantabay. Inat na inat po, nagpapasalamat po ako kay President BBM, kay Secretary Estrella, kay RT Sindak na kung saan padagos nagsusuporta po sa pag-implementar kang agrarian reform. As in, salamat din po sa samuyang provincial head na si Engineer Rodel Martires, si Sir Don, yung Parpo 1 po namin, and then kay Carpo Aisa, na patuloy pong and also kay Cow Hill, na kung saan padagos po ang pagsuporta sa pag-implementar kang manlain-lain na proyekto po. And then, salamat din po Kagraryong Henry and then digdi po sa DCGB Legazpi na para po kasi natawan po kami ng oportunidad na maiheras po sa Indo kung ano man si mga proyekto na tigtataon ni DAR na kung saan apuera duman sa pagtao po ning daga. And then salamat din po sa nagdadangog ngunyan. Sana po may nakuapon din po kamo sa muya manungod sa PBDD kung ano si mga proyekto. And ina-encaminarmi po si mga aram po nidang agrarian reform beneficiaries na kung dai pa po sinda rehistrado sa muya sa agrarian reform, mas maray po magparehistro sa mga magparegister po kasi sa kahit anong probinsya yung sa muyang ang ahensya Dar Kamsur 2, Dar Kamsur 1, Dar Albay, Dar Masbate, so gabos po na probinsya po kayang mag-facilitate po para ma-organisa po si mga pag-register po ka, anday mang masyadong requirement o dakol may mga requirements Dai po, madali lang po. Actually po, matatabangan pa sinda kan mga Carpo and Asumo sa Agrarian Reform Officer. Yes po, matatabangan pa po sinda kasi madali naman lang po ang requirement. Actually po, ang requirement man lang po is at least 50% plus 1 ang sa mga members Agrarian Reform beneficiaries po. So, yun po, overall, salamat po sa Indong Maray. Sulong Agraryo po. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Niyaya sa bagong Pilipino. Salamat mga tugang kasi nung pagantabay digdi po sa DCGB si Engineer J. Rupert Mendoza. Siya po mga tugang ang representative ni Engineer Aisa Mendez, Kandar Kamsur 2 sa tuya pong discussion mo niya na pagkaaga. Then, ang sa tuya pong mga agrarian reform beneficiaries, mga inspired ini, sinda Jaime Doblado, chairperson po kan Duminanaw Silverio State Cooperative, and Yolanda Tuason ang saya pong BOD and Marketing Officer. Salamat po sa Sendo Gabos. Good luck po. Mga tugang, ini po ang kape
asin Baretang Agraryo. Ako po si Henry Maceda, Kaagraryong Henry po, nagsasabing Sulong Agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Radyo Balag